hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, na isombah hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Bani panorang on roh do hanami, Tuhan, hu lobei-lobeimu, mangkatahon puji-pujian pakon tarima kasih nami, Tuhan. Iahapkon hanami do, Ham do na manramotkon pargoluhan nami manipat bani saminggu na domma lewat. Ipasu-pasu Ham do haganupan pargoluhan nami, ale Tuhan. Janah ibere Ham do homa hubannami umur na ganjang sonai age hasehaton das hubani panorang on. Bani haganupan silayak-layakmu na domma ibere Ham hubannami, Tuhan. Bani panorang on ihasiholhon hanami mangkatahon tarima kasih janah padaskon puji-pujian nami hu Bamu marhitei ibadah nami. Tuhan Naibata, Bapa nami, iparorot Ham do tongon hanami, Tuhan, bani haganupan gulmit ni pargoluhan nami. Iparorot Ham do tongon hanami, Tuhan, mandompakkon haganupan na masa na ialami hanami i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Elek nami hu Bamu, ale Tuhan. Bani ari-ari na sihol berehkononmu ope hubannami bani minggu na laho roh. Ase Tonduymu, Tonduy Napansing ma tongon na sorap bani hadirion nami marsada-sada, songon na ibagah-bagahkon Ham hubannami. Ase margogoh tongon hanami, Tuhan, mandalani haganupan in. Age pe buei na masa na sihol dompakkonon nami. Tapi totap hanami, Tuhan, marondos hu Bamu, janah mardilo goranmu na gok kuasa in, ase boi tongtong hanami, Tuhan, ibagas gok na martarima kasih, ibagas na mandalani haganupan pargoluhan nami. Bani panorang on, ale Tuhan, iboban hanami marhitei tonggo nami, ai ma orang tua na dob lansia i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Cililitan. Sonai age inang Naomi, sonai age niombah na tading maetek. Bani haganupan kehidupan ni sidea, Tuhan, bage do tongon paruntolon sonai age tantangan na idompakkon ni sidea. Ase Ham tongtong na mamasu-masu sidea sada marsada, Tuhan. Ase totap sidea homa ibagas na marhaporsayaon, janah tanganmu na gok kuasa in, na mampargogohi sidea na laho mandalani haganupan pargoluhan ni sidea. Iboban hanami do homa, Tuhan, marhitei tonggo nami hu Bamu, ai ma perekonomian ni anggota jemaat GKPS Cililitan. Tuhan, marbagi-bagi do profesi ni hanami anggotamu, anggota kuria jemaat Cililitan on. Tapi porsaya do hanami, Tuhan, haganupan in boi ipake Ham na gabe dalanmu mambere pasu-pasu sonai age malas ni uhur i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Halani ai, Tuhan, ase bere Ham hubannami sada marsada uhur na ra martarima kasih sonai age uhur na ra marhorja. Ase tongtong, Tuhan, horja nami in gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni pargoluhan nami, janah gabe dalanmu tongon, Tuhan, patuduhkon malas ni uhur sonai age banggal ni pasu-pasumu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Bani panorang on pe, ale Tuhan, iboban hanami do marhitei tonggo nami hu Bamu, atap adong i tongah-tongah nami, Tuhan, na marulang tahun bani na saminggu on. Tarima kasih bani umur na ganjang na domma ibere Ham hubani hanami haganupan, Tuhan. Janah iondoskon hanami do umur na sihol berehonmu ope hubannami. Ase Ham tongtong homa na mambere umur na ganjang sonai age hasehaton hubannami marsada-sada. Ase gok malas ni uhur hanami, Tuhan, janah tarmulia goranmu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Sonai age tongon, Tuhan, naposo nami bani haganupan parhorjanan ni sidea atap parsikolahan ni sidea. Ondos hu Bamu ma haganupan sura-sura ni sidea, Tuhan. Marpasu-pasu Ham bani horja ni sidea, bani sikolah ni sidea. Ase jumpahan malas ni uhur tongon sidea Tuhan ibagas na mandalani masa muda ni sidea. Bani panorang on pe ale Tuhan, iboban hanami do hu Bamu marhitei tonggo nami haganupan program ni jemaat GKPS Cililitan on. Ase Ham ma tongtong Tuhan, hikmat pakon bijaksana hubani pimpinan majelis jemaat, para majelis, sonai age pangurus seksi kategorial Tuhan. Ase haganupan program-program na domma isepakati i kuriamu bani tahun 2026 on, boi dalankon hanami, janah in tongon Tuhan gabe malas ni uhur i tongah-tongah ni hasadaon nami, janah gabe malas ni uhur tongon Tuhan i lobei-lobeimu. Bani panorang on pe ale Tuhan, martonggo do hanami hu Bamu, iboban hanami hu Bamu bangsa pakon negara nami on ale Tuhan. Bani haganupan situasi pakon ni kondisi na idompakkon hanami bani panorang on, porsaya do hanami tongon Tuhan, tangkas do in i lobei-lobeimu. Janah bereonmu do tongon Tuhan hikmat bijaksana hubani pimpinan nami Tuhan. Sonai age hubannami haganupan masyarakat Indonesia on. Ase marsada ni uhur hanami Tuhan, na laho manjaga kesatuan pakon ni persatuan i negara nami on ale Bapa. Bere Ham tongtong homa Tuhan hikmat bijaksana hubani pimpinan nami. Ase boi tongon Tuhan haganupan kebijakan na ibahen sidea domu hubani harosuh ni uhurmu, janah hubani kemakmuran ni bangsa pakon ni negara nami. Iboban hanami do homa hu Bamu ale Tuhan, secara keseluruhan program-program na adong i GKPS on, hun kantor sinode das hubani program-program ni jemaat. Ase Ham ma na mamasu-masu haganupan pengurus, pimpinan sinode, sonai age das hubani pimpinan i lingkup jemaat. Ase haganupan in tongon Tuhan boi ibagas pelayanan domu hubani harosuh ni uhurmu ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on ale Tuhan, masa do i tongah-tongah ni dunia on konflik, ai ma perang Tuhan. Na boi do ai homa Tuhan berdampak hubani hanami bangsa pakon ni negara Indonesia on. Halani ai ale Tuhan, iondoskon hanami do haganupan aha na masa i tongah-tongah ni dunia on ale Bapa. Ase boi ma tongon Tuhan bere Ham uhur holong hubani haganupan pemimpin dunia. Ase ulang Tuhan masa be konflik sonai age perang i tongah-tongah ni bangsa na dong i dunia on. Ase boi hanami mandalani haganupan in Tuhan pargoluhan nami ibagas damei na humbamu ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, bahat ope na sihol padason nami hu Bamu ale Tuhan, tapi porsaya do hanami bani haganupan gulmit ni pargoluhan nami tangkas do i lobei-lobeimu. On ma tonggo nami Tuhan, ipadas hanami hu Bamu marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Bai ganup hahuranganku pakon pardosaonku, pitah Ham ma Tuhan hu tanoh on. Mandoding hita bani doding Haleluya nomor 310, bait 1, 2 pakon 3, dodingkon hita ma sesuai bani tampilan slide. Paima tangan hita tingting, tangan hita kesaksian humbani naporsonta, dob ai holi sosialisasi makrab seksi Bapak. Shalom Bapa Inang, di hasoman nami Namaposo. Kami dari Namaposo hari ini ingin menyaksikan sukacita kami dan kami ingin mengajak dalam rangka menanti Jumat Agung, kami akan mengajak dan mengingatkan Bapa Inang Namaposo semuanya agar kita dapat memuji Tuhan, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit dan yang ada di atas bumi dan yang ada di bawah bumi, dan segala lidah mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Kami akan mengangkat sebuah pujian, Shout to the Lord. Shalom. Selamat hari Minggu bani hita na hadir bani Minggu siang. Sadari on hanami seksi Bapa laho sosialisasi, ai ma na sosialisasi makrabta bani Minggu na roh on. Jadi bere hanami panorang hubani panitia makrab. Shalom. Selamat hari Minggu banta ganupan, Bapa Inang sonai homa na maposo. Jadi sesuai program ni seksi Bapa bani taon on, ibaen do kegiatan makrab bani taon on, rencana hanami ibaen do makrab on i Villa Yohan, Cisarua Puncak. Tanggalni tanggal 3 das hubani tanggal 4. Jadi, iojur hanami ma Bapa Inang, haganupan Bapa GKPS Cigitan, ase dihut ma makrab bani taon on. Jadi, terutama anggo dari data na domma masuk, na hurang Bapa sektor 1 pakon sektor 2, anggo boi partisipasi lebih bahat tene. Jadi, biayani, kontribusini par halak ai ma 150. Domma hanami kurangi bani taon na salpu ase boi bahat na roh haganupan Bapa bani taon on. Jadi, sonai homa bani Inang haganupan, anggo boi ibere izin ma Bapa sahari das sahari kan. Halani Sabtu mulak do hanami, halani patar dong pasca sekolah minggu. Nah, jadi, ai ma pangidoan nami ase haganupan Bapa GKPS Cigitan ase dihut ma acara makrab on. Jadi acara makrab on ai ma martakupas ase Bapa haganupan GKPS Cigitan ase boi martakupas lebih mandiri, lebih dalam perekonomian, pakon lebih beriman tene. Jadi ai ma sosialisasi nami, hambat nami, panitia makrab Bapa 2026. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah ma hubanta haganupan. Terlebih ma ai hubani nasiam na on ope ongga beribadah i gareja on. Sekali nari hatahon hanami, Shalom. Sonari tangar hita lobei tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kuriata sadari on, Minggu 29 Maret tahun 2026. Na parlobei, Dakdanak Tubu. Domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapa CSP Sastra Purba pakon Inang Julia Sumbayak bani ari Selasa tanggal 24 Maret 2026, sehat do na roh sonai age na matorasni. Na paduahon. bani siparugas bani panorang ai, ase roh ma bani panorang ai. Na paonomhon, ulang lupa hita haganupan bapa inang pasingatkon niombahta remaja parguru, ase marguru kelompok kecil PA sadari on siluk ibadah Minggu siang on, ai ma tanggal 29 Maret tahun 2026, waktuni jam 12 sampai dengan 14. Bahan PA, jaminan keselamatan, tempat ruang sekolah minggu lantai 3. Na papituhon, ai ma warta ni lansia. Hubani kuria na dob masuk usia lansia, ase margabung ma bani tumpuan lansia, janah mandaftar hubani pengurus, ai ma Inang Nurmauli Silalahi boru Purba, nomor telepon songon na adong bani wartanta tene, janah hadir ma homa bani partumpuan lansia setiap bulan. Na paduahon, bani nasiam lansia latihan koor gabungan saresort Cililitan untuk Paskah lansia sadistrik, ibaen bani ari Rabu tanggal 8 April 2026 pakon Rabu tanggal 15 April 2026, jam ni 13.30 sampai selesai, tempat GKPS Cililitan lantai 2. Na patoluhon, ibadah partumpuan lansia ibaen bani ari Sabtu tanggal 4 April tahun 2026, waktuni 9.30 WIB sampai dengan selesai. Ase roh ma nasiam haganup lansia bani partumpuan ai tene. Na parpudi hubani lansia, latihan koor lansia ibaen na parlobei bani ari Minggu tanggal 29 2026 sadari on, siluk do kebaktian siang. Na paduahon, ari Jumat tanggal 3 April, siluk do habis ibadah Jumat Agung. Na patoluhon, ari Sabtu tanggal 4 April, habis partumpuan lansia. Na paualuhon, sipartugas bani ibadah Kamis Putih, Jumat Agung, ibadah Paskah, pakon ibadah Paskah kedua, boi ididah hita bani warta na dob ibagihon bani WA grup sektor masing-masing. Na mangihut bani seksi kategorial. Na parlobei, seksi bapa, songon na dob isosialisasihon hanami, kegiatan kunjungan kasih bani tahun on iganti manjadi makrab seksi bapa, ai ma na sihol ipamasa bani ari Jumat dan Sabtu, 3 sampai 4 April 2026, waktu berangkat ni, ai ma dob ibadah Jumat Agung. Berangkat riap do hita ruk gareja on, janah paima berangkat ruk mangan do seksi bapa. Iananni Villa Yohan, Jalan Dewi Sartika, Cisarua, Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Subtema, songon na dob adong bani slide, kontribusi rumah raya tahun 150 per orang, ase haganupan bapa berpartisipasi ma bani acara on tene. Na paduahon bani seksi inang. PA seksi inang, sihol adongkonon do PA seksi inang bani ari Rabu 1 April 2026, waktu 17 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan lantai 1. Ase hubani haganup inang marringgas ni uhur ma marrohi PA on tene. Na paduahon bani seksi inang, sesuai dengan surat undangan dari pengurus resort Cililitan, akan diadakan HDS Inang Resort Cililitan, ai ma bani ari Sabtu tanggal 4 April tahun 2026. Panorang ni pukul 9 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cipayung, dress code, dress dan penutup kepala mengikuti tradisi negara Nigeria. Diharapkan agar semua inang dapat mengikuti acara ibadah HDS ini. Na patoluhon, bani ulang tahun seksi inang tanggal 8 Maret tahun 2026, baen do patumpu siluah, ai ma untuk mendukung kegiatan ni seksi inang, ase anggo adong ope kuria na sihol padaskon siluah hubani seksi inang atap manambahi be, boi ipadas melalui bendahara kuria atap pe bendahara inang. Na paopatkon, melalui rapat anggota seksi inang i kuriata on, domma isetujui seksi inang iuran menjadi 150.000 per tahun, ase hubani inang boi ma itransfer iuran ni hubani melalui Bank Mandiri dengan nomor rekening na adong bani tingtingta atas nama bendahara seksi inang Marniati Saragi. Na patoluhon, seksi na maposo. Akan diadakan pertemuan perdana na maposo GKPS Cililitan 2026 pada jadwal berikut. Pada hari Minggu 29 Maret 2026, waktu jam 13 WIB, lokasi lantai 2 GKPS Cililitan. Tuan rumah BPH na maposo GKPS Cililitan. Diharapkan dapat mengikuti pertemuan tersebut. Dua, pengumpulan data minat dan bakat na maposo GKPS Cililitan. Dalam rangka peningkatan pelayanan dan program kerja na maposo, maka dilakukan pendataan minat dan bakat na maposo di bidang kesenian, musik, vokal, tari, dan drama. Pendataan minat dan bakat dapat dilakukan melalui link berikut ini, songon adong bani tingting tene. Pengumpulan data dibuka mulai tanggal 25 April dan menginformasikan kepada seksi kesenian na maposo, Saudara Moses Sumbayak. Na mangihut, kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftarkan diri sebagai anggota jemaat Cililitan, segera mendaftarkan melalui sekretaris jemaat menuju kontak wakil sekretaris na maposo Caroline Purba. Dan diharapkan seluruh na maposo yang belum memenuhi kewajiban iuran bulanan 10.000 per bulan agar langsung melunaskan iuran kas melalui bendahara na maposo Sela Damanik. Na paopatkon, seksi kategorial sekolah minggu. Paskah sekolah minggu. Paskah sekolah minggu akan diadakan pada tanggal 5 April 2026, waktu 9 WIB sampai dengan selesai, tempat Kempa Bumi Perkemahan Cibubur, tema Aku Menang. Ase semua anggota sekolah minggu mengikuti acara ibadah on, ai ma di tanggal 5 ai di Cibubur tene. Na mangihut, jumlah na marminggu. Jumlah na roh marminggu tanggal 15 Maret tahun 2026, totalni 404 halak. Rincianni boi idah hita bani warta tene. Sonai ma jumlah na roh partonggoan, sektor 1 22 halak, sektor 2 35 halak, sektor 3 26 halak, sektor 4 38 halak, sektor 5 37 halak, sektor 6 33 halak, jumlah total 214 halak. Rincian boi idah hita bani warta jemaat. Jumlah na roh sekolah minggu, na di tanggal 22 Maret, kelas balita 26 halak, kelas kecil 13 halak, kelas besar 15 halak, kelas remaja 35 halak, totalni 89 halak. Na mangihut, untuk menjaga kebersihan dan menghindari banyaknya serangga atau kecoa dan bau tidak sedap, oleh karena itu dihimbau pada seluruh jemaat untuk tidak makan dan membawa makanan ke ruang lantai 2 GKPS Cililitan. Na parpudi, bani hita kuria na sihol mambere banggal ni uhur kuria on, seksi-seksi termasuk banggal ni uhur, sanggah pesta seksi pembangunan, diakonia sosial, persembahan perpuluhan, dan lain sebagainya, boi homa ditransfer melalui rekening GKPS Cililitan atas nama Bendahara Jemaat Cililitan Sintua. sihol sikamasahon ma jadi hubanta kurianta minggu on tene. Tuhan ma na mangkasomani hita. Amin. Torang hita ase martonggo hita. Ham Naibata, Bapa nami paridop ni uhur, puji-pujian, hasangapon ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Bapa. Bani panganon ronsi pangkasomanian-Mu bennami manipat ibagas saminggu on. Haganupan in ale Tuhan, sedo halani pambahenan nami, tapi pitah halani idop ni uhur-Mu bennami marsada-sada. Ham Tuhan Naibata, parholong ni atei banggal, martumpu do nuan hanami kuria-Mu i rumah-Mu na pansing on, sihol mamuji pasangapkon goran-Mu. Ronsi na sihol uhur nami jumpah pakon Ham Tuhan, marhiteihon ni hata-Mu na sihol jalo. Marhitei holong-Mu in, porsaya hanami bani parjumpahan nami pakon Ham bani panorang on, sabu ma ganup paruntolon pakon pargumulan nami, malas ma uhur nami, gok damei ma hanami marsada-sada mulak humbani ianan on. Halani ai Tuhan, ajari Ham ma hanami na laho papansingkon goran-Mu, marhitei na sirsir tongtong hanami manangihon ronsi mangkorjahon hata-Mu in ibagas goluh nami siganup ari. Tonduy-Mu na pansing in ma tongtong marianan bani uhur nami, laho pataridahkon ganup rosuh-Mu marhitei pangabak na talup i lobei-Mu. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, domma idodingkon hanami Tuhan doding puji-pujian nami hu Bamu. Jalo Ham ma in Tuhan gabe galangan na misbou i lobei-lobei-Mu. Janah domma homa Tuhan ijalo hanami baga-baga-Mu, ai ma baga-baga pasal-pasal ni dosa na patalupkon hanami i lobei-lobei-Mu. Ronsi na patalupkon hanami mansuhutkon pangindoan nami marhitei tonggo nami on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, domma itangar hanami Tuhan, tingting na masa pakon na sihol sipamasahon bani kuria-Mu. Marpasu-pasu Ham Tuhan, ase boi idalankon hanami haganupan in mardalan ibagas na torsa janah saguru hubani harosuh-Mu. Tarlobih ma ai Bapa, acara ibadah nami bani ibadah Kamis Putih, Jumat Agung, ibadah Paskah, sonai age ibadah Paskah kedua, pasu-pasu Ham Tuhan, papansing Ham ganup sipartugas bani ibadah in, ase boi mardalan in ibagas na dear, torsa ganup janah tarmulia ma goran-Mu halani in Tuhan. Sonai ma Tuhan bani haganup program atap rencana ni seksi-seksi kategorial, seksi bapa, seksi inang, seksi na maposo, seksi sekolah minggu, pakon program ni orang tua nami na lansia Bapa. Ham ma tongtong na gabe pangguruan nami, na manuntun hanami, ase boi mardalan in madear haganupan ibagas rosuh ni uhur. Ham Jahowa paridop ni uhur banggal Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Kristus Tuhan nami. Atap aha pe Tuhan na isurahon hanami na madear bani goluh nami, ajari Ham ma Tuhan, gabe pambalosi hanami bani haganup harosuh. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami. Amin. Akuhon hita ma, Jesus Kristus in do Raja, ipapangkei Naibatanta. Ai ma itangar hita ambilan na igoranhon Bapa Sintua Anton Raja Saragi, ase sisir hita ma uhur pakon pikiranta bei, laho mandoding Haleluya nomor 79, bait 1 pakon 2. Tuhan Naibata Jahowa, bani hata-Mu, bani panorang on tongon Tuhan. Hata-Mu do suluh rigapan bani pargoluhan nami. On ma hadirion nami Bapa na tarpaima-ima bani hata-Mu. On ma uhur pakon partondion nami. Pake Ham ma tongon haganupan in tongon Bapa, tapeani hata-Mu, ase in ma na manjadi bohal pargogoh bennami, ibagas hanami mandalani ari pasu-pasu na ibere Ham bani pargoluhan nami on. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo mangerek marsomba hu Bamu. Amen. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Selamat hari Minggu. Ya, naha kabarta Bapa Inang? Sonai ma hita maposo? Luar biasa tene. Jadi nongkan ai itonggohon siparagenda hubanta pasal kondisi global, termasuk ma ai kondisi na i Timur Tengah tene, pakon negara na legan, masih dalam kondisi ya perang. Hita halak na porsaya tonggohon hita tene. Terus bani tonggonta pribadi ase podas kondusif, boi kehidupan aman, ekonomi pe boi berjalan lancar tene. Haganupan pemimpin ni negara, para pihak-pihak na mengambil keputusan, na kompeten untuk ai, ibere Tuhan ma toruh ni uhur. Yakin do hita, porsaya do hita, anggo umat Tuhan berdoa, pasti Tuhan dengarkan. Ya, ai ma pasal ai Bapa Inang, hita haganupan kuria ni Tuhanta, hata ni Tuhan na manjadi nats renungan banta bani Minggu sadari on, ai ma ibuat hubani Pilipi 2 ayat 5 das hubani ayat 11, janah Minggu sadari on ai ma Minggu palimahon bani bulan Maret 2026 on, sesuai pakon kesepakatanta i na son Cililitan, bahwa hanami PMJ do na mamboan ambilan tene. Nah, jadi malas ma uhurta haganupan, puji Tuhan ma. Ya, hubanta haganupan ase hita buka hata ni Tuhan, Bibelta, bani nats renungan Pilipi 2 ayat 5 das hubani ayat 11, ase hita basa ma secara responsoria tene marsahut-sahutan, hanami ayat na ganjil, nasiam ayat na genap, holi hita masuk bani ayat na 11-hon, boi hita riap mambasa. Iya, ibuka hita ma Pilipi 2 ayat 5 das hubani ayat 11. Songon paruhuran ni Kristus Jesus ma paruhuran nasiam. Tapi ipalumei do dirini, anjaha ipakei rupa ni jabolon, gabe usih bani jolma do ia, anjaha rumang jolma jumpah bani. Halani ai do ase ipagijang Naibata ia, anjaha ilayak-layakkon bani sada goran, na mangatasi sagala goran. Riap hita ayat 11, anjaha sagala pamangan marhatongonkon Jesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni Naibata Bapa. Ase hita basa bani versi bahasa Indonesia tene, ase lebih gampang hita holi memahami hata ni Tuhan on. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat dalam Kristus Yesus. Melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan Dia dan mengaruniakan kepada-Nya nama di atas segala nama. Ase yang ayat 11, dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. Amin. Na martuah ai ma hita on haganupan, bapa, inang, sonai homa age na maposo, anggo ra hita manangar hata ni Naibata, marimbagaskon bagas uhurta, janah mangkagoluhkon bani pargoluhanta siganup ari. Amin. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, nas na kanai na hita basa, ai ma surat parmahanion, surat penggembalaan, na itulis ni Rasul Paulus hubani jemaat na adong i Pilipi, kuria Pilipi bani panorang ijia. Kuria Pilipi ai ma kuria na itombei atau dibentuk oleh Rasul Paulus sebagai hasil daripada pekabaran Injil i Pilipi bani panorang ai. Janah taridah do homa kehidupan ni kuria Pilipi na porsaya bani Kristus Jesus. Ai do na mambaen Rasul Paulus ibagas na manulis kitab Pilipi on, piga-piga hali padaskon hatani, malas ni uhur, ucapan syukur. Jadi boi hita hatahon bahwa surat ini adalah surat sukacita dari seorang penggembala, seorang na manjumatangani terhadap jumatanganannya. Kira-kira sonai, bapa inang hita haganupan tene. Porini pe Rasul Paulus bani panorang ijia ibagas kondisi na tertutup do, terpenjara, tapi terekspresi do boi marmalas ni uhur ia, lang kalah paruhuranni mangidah kehidupan ni jemaat kuria Pilipi ai, porini pe marsitaronon ia bani na tertutup ia bani panorang ai tene. Janah boi do hita hatahon bahwa jemaat Pilipi on ai ma jemaat na dibanggakan oleh Rasul Paulus. Dibanggakan. Mungkin boi do ra hita ai asosiasihon sonon tene. Ibaratni ma hita bapa inang sonai homa age na maposo, kita itu ada bibit tanaman yang kita senangi dan kemudian kita tanam dan kemudian kita tunggu beberapa lama begitu ya, berhari-hari, dan kemudian pada akhirnya tumbuh. Wah, tumbuh juga akhirnya. Tubuh do hape na husuan ai. Ya, kita lihat semakin hijau bulungni. Ya, on ma mungkin asosiasi atau persamaan sonaha ma malas ni uhur ni seorang pelayan, penggembala, pekabar Injil, bani na marbuah do horja penginjilanni tene. Lang kalah ia bani malas ni uhur, porini pe ia bani posisi na tertutup. Hita kuria ni Tuhanta, bapa inang sonai homa age na maposo i na holongan ni uhur ni Tuhanta, anggo hita mangirim SMS, tentu adong do maksudni, adong tujuanni. Aha do latar belakang ni on tene? Sonai do anggo marsurat-surat pe na sapari, anggo na marhasoman, ya, itu adalah dibuat suratnya, ditulis tangan, Nah, dan kemudian ada latar belakangnya. Ada keinginan yang diharapkan. Sonai do homa age Rasul Paulus bani na manulishon surat penggembalaan on bani jemaat Pilipi, adong do na mendasari tene. Bapa inang sonai homa age na maposo. Boi ididah hita ai, parlajari hita, adong dua hal tene. Na parlobei ma ai nongkan ai domma idah hita janah ipatorang hanami bahwa kehidupan daripada kuria Pilipi manggoluh do sidea ibagas haporsayaon. Ya. Jadi anggo manggoluh do ibagas haporsayaon, masih pala porlu Rasul Paulus menuliskan ini kepada jemaat Pilipi, ra do sonai sungkun-sungkun ni hita on tene. Ai ma tujuanni ase anggo toras ma, ase semakin toras. Kira-kira sonai. Anggo domma menjadi pasu-pasu, ase semakin jadi pasu-pasu. Anggo domma ongga menjadi malas ni uhur, totap bertambah ma menjadi marmalas ni uhur. Jadi semakin bertumbuh, berbuah, ai ma na menjadi sada tujuan latar belakang ni penulisan kitab Pilipi on tene hubani jemaat Pilipi. Nah, tapi Bapa inang hita haganupan, ternyata lang pitah ai. Di tengah tadi itu ada sada malas ni uhur, Paulus juga tangi do ia, age pe ia bani na tartutup bani kondisi ni jemaat i Pilipi. Tajam pendengarannya sebagai yang bertanggung jawab di dalam tugas penginjilan kepada Tuhan. Ibotohni do, oh, ada ternyata riak-riak, ada ternyata gejala-gejala. Adong sada hal na etek dape, tapi berpotensi besar untuk mengganggu pargoluhan ni parkuriaon i jemaat Pilipi, i kuria Pilipi. Rasul Paulus tahu. Porini pe ia i penjara tene. Aha ma ai, sudah dilihat adong do hape terjadi pamolah-molahan tene. Ada perselisihan, ya, masalah internal. Biasanya anggo masalah tene kita anggap itu adalah sesuatu yang datangnya dari eksternal. Tapi anggo panorang on adalah bani kitab on dari masalah internal. Pamolah-molahon, perselisihan ada dari kuria itu yang ingin menonjolkan diri. Boi ma ra hita bayangkon tene anggo ada bani kuria Pilipi itu ada orang yang menonjolkan diri. Ya, bani on itonjolhon ma tong. Iya, anggo lang itonjolhon, ya belum pas. Rasanya begitu. Maningon ihormati. Maningon adong puji-pujian bani. Anggo lang ra ma nini, ia loja do diri mangkorjahon horja pelayanan ai, ongga pe lang iparuhurhon nasiam. Anggo giliran ma lang ipuji. Kemudian adong na mementingkon diri sendiri. Anggo jemaat i Pilipi ada yang mementingkan diri sendiri, boi do hita bayangkon ai, Bapa inang hita haganupan, berarti ya, iajak mariah pe susah ma ra ai tene. Karena anggo siriahkonon lang adong bani kepentinganni, ya kuria itu tidak mau. Katakanlah individu-individu tertentu tadi. Iajak hita pe mungkin rapat ai berembuk untuk sada persahapan, sada tujuan, ia tidak mau. Karena apa? Lang adong kepentingan ijai. That's not my business, gitu. Lang urusanku ai. Nah, lang sada paruhuran ibagas pelayanan, ai pe domma adong riak-riak, anggo bah ai riak-riak. Pelan-pelan. Ya. Antara pelayan pe marselisih. Nah, boi do hita idah bani kitab Pilipi tene 4, adong dua parinangon yang menjadi teman sekerja daripada Paulus dalam pekabaran Injil i Pilipi, ai ma Euodia ampa Sintike. Ini adalah dua inang na menjadi hasoman ni Rasul Paulus ibagas tugas penginjilan i jemaat Pilipi, i kuria Pilipi, tapi sidea pe lang marsada ni uhur be. Nah, boi hita bayangkon ai, Bapa Inang, bagaimana jemaat Pilipi itu bisa demikian begitu ya. Nah, tapi na menjadi na menarik, Bapa Inang, dari sisi Rasul Paulus. Rasul Paulus kan i sada sisi tertutup dia di dalam penjara, tetapi masih boi ia tene sangat tahu kehidupan dari jemaat ini. Ini adalah kehidupan jemaatnya tumbuh. Ini adalah kehidupannya, on ma ai, riak-riak ai. Ada gejala-gejalanya. Ada masih kecil ini, tapi berpotensi untuk besar. Tahu dia. On ma na ihatahon hanami nongkan ai, bagaimana sebenarnya seorang tanggung jawab daripada seorang rasul, pelayan bani Naibata. Lang hape keterpenjaraan menjadi alasan yang halal bagi dia untuk tidak mengetahui keadaan jemaatnya. Tapi totap do ia teleng padangarni. Anggo bahasa tinggil nini be, sensitif. Dia tahu, oh, ada begini. Adong hape na hurang dear. Boi ibarathon hita, Bapa Inang, anggo misalni hita adong atap rumah bani sada musim udan sonari, ya, anggo adong atap di rumah na bocor itu masih kecil, segeralah dibereskan, begitu kira-kira. Halani aha, tongkin nari pe patar ra do roh udan. Hari kemarin udah kena itu plafonnya, asbesnya. Nah, roh udan paduahalihon, asbesnya akan semakin hitam kalau tidak segera ditutup. Dob konsi ai roh ma udan patoluhalihon, marumbak ma asbes ni plafon ni ai. Katakanlah misalnya terbuat dari gipsum yang kurang ini kan, dengan air, kurang kuat dengan air. Aha na terjadi? Kenalah ruang tamu. Di dalam ruang tamu ada berkas lemari yang dokumen-dokumen penting ada di dalamnya. Huja-huja ma ai haganupan, Bapa Inang. Semulanya adalah, itu adalah lubang kecil. Jadi on ma sebenarnya inisiatif proaktif responsif ni Paulus bani keadaan jemaat di Filipi. Segera dia untuk mengambil sikap dalam waktu yang tepat, dengan cara yang tepat. Lang ipaima-ima ni tene. Misalnya pe hita anggo adong hita parboniaga, pedagang di sini, katakanlah kita dagang bawang atau dagang lasina, cabe, lasiak. Bagaimana sensitif do hita sebagai pedagang untuk melihat adanya potensi-potensi daripada bahan dagangan kita ini, bawang dan cabe ini, kalau ada yang mau akan busuk. Segera ambil tindakan. Padear hita, mungkin harus dijemurkan, harus dikeringkan, mungkin harus ditiupkan dengan angin, ai menjadi alternatif solusi do ai. Tapi kalau tidak, cepat atau lambat, busuk yang satu ini menular cepat itu kepada dagangan yang lain dalam satu tumpukan. Hubani bawang na legan, hubani cabe na legan. Padahal cabe dan bawang itu kita sudah banggakan untuk kita jual besok misalnya. Dengan kita tidak hati-hati, patar anggo adong dope na manawar ai, malas ma uhur, mungkin tidak ada yang menawar. Karena apa? Sudah berada pada posisi na busuk tene. On ma sada na boi hita idah, Bapa Inang, sonaha Rasul Paulus sebagai penginjil tene. Na manjadi sungkun-sungkun banta, hubanta sintua, hanami on ma, Bapa Inang. Sondia do hita tongon bani parjumatangananta? Apakah kita seperti, malah seperti Rasul Paulus di sada sisi, Kepenjaraannya itu, tapi orang dipakai Paulus ini. Kepenjaraan itu yang kita nyatakan sebagai alasan. Ai lang huboto sonaha aha na terjadi bani juma tananan nami ai da. Au pe sibuk da pe begitu. Tetapi melalui nats renungan bani panorang on tene ipasingat Tuhan Naibata do hita, janah dimotivasi oleh Rasul Paulus dalam pelayanan bahwa lang ai hape menjadi alasan untuk kita tidak tahu apa yang terjadi bani juma tangananta. Sai do homa age juma tanganan pe maningon do homa responsif tene hubani na manjuma tangani. Sama seperti Rasul Paulus. Rasul Paulus itu pun ketika kehidupan di parkuriaon ai semakin bertumbuh. Bahat do pangurupion ni jemaat Filipi hubani Rasul Paulus dalam penginjilan. Sisei ni, bahkan bantuan-bantuan na ibere hubani Paulus, bahkan sanggah tartutup pe ia di penjara, dia peduli. Jadi on sebenarnya Bapa Inang na sihol sihatahononta bani parkuriaon on, antara manjuma tangani dan parjuma tanganan adalah merupakan hal yang penting. Parjuma tanganan A, B, C, D, dan seterusnya. Berdoa masing-masing. Yakin do hita Bapa Inang akan terjadi satu pertumbuhan yang bagus. Anggo ra hita untuk ai. Ai ma na pertama, na hita idah na menarik ni bani kehidupan ni jemaat Filipi, domu bani Rasul Paulus na tertutup. Jadi na paduahon na irenungkon hanami, hita haganupan Bapa Inang, ai ma pasal seharusnya Rasul Paulus juga kalau misalnya diikuti secara kemanusiaan, boi do ia ra marah, emosi. Saya sudah tertutup, sudah di penjara demikian, tetapi nasiam, ibaen nasiam do ulah nasiam sendiri begitu. Nasiam mambaen pamolah-molahan, perselisihan, kalian juga yang satu pekerja, satu kerja dulu sebagai sesama pelayan pe marsalisi, lang marsada ni uhur, pakon na legan, pakon na legan tadi. Tapi hebatnya Rasul Paulus na menjadi yang kedua untuk kita contoh sebagai bagian ni tanggung jawab pelayanan daripada seorang pelayan hubani Tuhan Naibata, itu adalah itogu-togu do dengan sabar jemaat Filipi itu. Itogu-togu, ya, dengan panjang sabarnya. Ai ma marhite na manurati tene, disurati, dikirim surat. Dia tidak putus di dalam ide. Berbagai cara bisa dilakukan. Nai do tongon tene, anggo domma hita sada terbentur bani tanggung jawab yang sangat tinggi terbeban bani partonduyonta, kita akan berpikir terus. Dan Roh Kudus juga akan bekerja bagi kita untuk membantu kita, naha do tene patorsahon on begitu. Lang gogoh. Ya, mase tong hita manogu-nogu kuria Filipi ai ibagas hasabaron tene, ai ma nongkan ai na hita basa bani Filipi 2 ayat 5, ayat na parlobei hita basa nongkan ai. Jadi nongkan ai ni paraskan itu masih latar belakangnya, kira-kira begitu. Jadi bani situasi tahun Paulus, songon paruhuran ni Kristus Jesus ma paruhuran nasiam. Songon paruhuran ni Kristus Jesus ma paruhuran nasiam, kuria Filipi. Sonai do homa tentuni hubani hita haganupan, nasiam, au, hita haganupan. Songon paruhuran ni Kristus Jesus ma paruhuranta. Anggo bahasa Indonesia, hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat di dalam Kristus Yesus. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat di dalam Kristus Yesus. Jadi, Bapa Inang hita haganupan, bani minggu on iajari do hita bahwa lang hape sukup hita Bapa Inang cuma percaya. Percaya kepada Kristus, lang pitah sonai hape dassa. Tetapi maningon naik do hita satu level. ai ma maningon do paruhuranta songon paruhuran ni Kristus. Mambahen pikiran pakon perasaan na adong bani Kristus ai bani pargoluhanta siganup ari. Jadi Kristus itu adalah suri toladan buatta. Center, pusat, patron, ya, ni pargoluhanta siganup ari. Ai do na iajari Rasul Paulus bani jemaat Pilipi. Lang ihatahon, boan nasiam ma hubangku ai, lang. Hubani Kristus do ia. Ini salibnya ini. Hubani Kristus do iboan dengan panjang sabar. Ini. Jadi ulang ma jolma hita baen, Bapa Inang, sonai homa age na maposo, na menjadi suri taladan bani pargoluhanta, menjadi patron, menjadi sentral bani atau pusat. Boi do hita kagum bani sasahalak, Bapa Inang, tapi jangan 100% hita menjadikan yang bersangkutan menjadi teladan, patron, sentral atau pusat. Kristus. Halani anggo hita baen jolma, Bapa Inang, tongkin nari kecewa ma. Kecewa ma hita. Oh, si aha ai kagum bolehlah. Tapi hanya sebagian daripada bagian hidupnya. Karena sesudah itu bisa juga nanti kau dengar sesuatu yang menjadi duka, yang menjadi lang dear bani hita, karena kita udah mensentralkan kehidupan bani ini. Adong sada cerita, Bapak Inang, sada ceramah parinangon, ya, ibu-ibu, ceramah ibu-ibu, kemudian penceramahannya ai ma parbapaon. Sering do masuk TV, Bapak Inang, lang huboto sonari, tapi on cerita lang bangga, cerita na i luar hita on. Jadi secara reguler do acara ceramah on tadi. Janah diikuti oleh inang banyak lah. Dan kemudian suatu saat si penceramah ini mengatakan kepada na si inang ai, ya, ihatahonni, inang, aha ma na sihol sitonggohononhu hubani Tuhan, ase tambah malas ma uhurmu mangidah partumpuan on, penceramahan on, gitu. Mungkin ongga hita tatar. Ya. Jadi adong ma si aha mangkatahon, tonggohon ma aku, Bapak penceramah, ase au sehat-sehat, termasuk homa bapa i rumah sehat-sehat, ase bagas na sehat hanami mandihuti ceramah on, ni. Alo, nini bapa. Kemudian na paduahon adong jemaat na legan, apa ni na legan bani tumpuan ai, tonggohon ham da boruku, sada ai na mangalap marhajabuan, tonggohon ham ma ase marhajabuan, ase malas uhurhu, janah holi hujon boi ma tong au mambere uhurhu hujon. Sonai homa adong inang na legan. Na patoluhon, horjangku da, pakon horja ni bapa, ase dear-dear ganupan. Anggo dear do horja ni ai, tentu na mandihuti ceramah on pe hanami, boi ma semakin lancar ni. Tapi adong piga-piga inang ijai na mangindohon pangindoan ni na agak terlalu lebih menurut hanami. Pemahaman aha ma kira-kira i, Bapak Inang? Tonggohon ham ma, Bapak penceramah, suami kami masing-masing yang ada di rumah, supaya dia sama seperti Bapak penceramah ini. Iulangi hanami, tonggohon nasiam ma, Bapak penceramah, ase bapa nami i rumah boi songon Bapak penceramah ini. Jadi memang Bapak penceramah ini ahli agama lah ya. Luas pengetahuannya di bidang agama. Tapi seiring bani pardalanan ni panorang, Bapak Inang, 2 atau 3 tahun kemudian, terdengarlah kabar bahwa si Bapak penceramah ini adalah menceraikan istrinya. Dan kemudian yang kedua adalah dia menikah lagi tidak beberapa lama. Padahal makanya itu mereka diaminkan. Amin ma da tonggohon nasiam ai, Inang, nini. Amin nini inang ai ma. Nah, anggo domma kira-kira sonai, Bapak Inang, berarti apa yang terjadi? Anggo ikabulhon tonggo ni inang ai, ya, berarti Berarti suami yang ada di rumah harus menceraikan na mangindo nongkan ai. Dan kemudian direlakan, apa namanya, suaminya untuk menikah lagi. Ai ma anggo porini hita mambahen jolma menjadi patron, menjadi senter bani pargoluhanta, Bapa Inang. Janganlah, kagum boleh. Sebagai umat Kristen hita, positif na humbani nasiam humbangku, pasti do ai saling berpantulan, membuat kehidupan berjemaat itu semakin baik. Tapi tetap bahwa Kristus adalah sentral. Kristus adalah pusat. Ini. Jadi, nongkan ai menarik, Bapa Inang, songon paruhuran ni Kristus ma paruhuran nasiam nini tene. Ai sonaha do bani paruhuran ni Kristus ai? Janah ihatahon, hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat di dalam Kristus Yesus. Ai sondia do tongon menaruh pikiran dan perasaan yang di dalam Kristus Yesus ai? Ibagas implementasi, ibagas pelaksanaan, on ma na menjadi sukun-sukun na berikut ni tene. Ai boi hita basa bani ayat na selanjutni, Bapa Inang, ai ma Pilippi 2 ayat 6 na hita basa nongkan ai. Age pe marrupa Naibata Ia, sedo songon nirampas ihira uhurni usihni ai bani Naibata, yang walaupun dalam rupa Allah, tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. Anggo domma adong songon kehidupan ni jemaat mungkin, waduh. Dia sebenarnya memiliki rupa Allah. Ihatahon tene Yesus Kristus adalah rupa Allah. Yesus Kristus memiliki kesetaraan dengan Allah. On do parugama simbalok na susah menerima tene, Bapa Inang. Ya, anggo hita i medsos pe sonai do hita tangar, hita idah tene, tapi lang boi terima sidea. Tapi puji Tuhan, hubanta ibere Tuhan do rusia ai tene. Pasal keimanan ketritunggalan Allah itu sendiri, bahwa Allah itu esa, tetapi ada Allah di dalam tiga hal, di dalam tiga pekerjaan, yaitu Allah Bapa, Allah Putra, dan Allah Roh Kudus. Ai do na ipahami hita tene. Jadi, tidak dianggap Yesus sebagai milik, lang dianggap Yesus rupa Allah, kesetaraan dengan Allah itu merupakan sesuatu yang harus dipertahankan selamanya. Artinya, lang membuang, bukan membuang ini artinya, dipertahankan. Tetapi ai ma adalah dibuat di belakangnya, tidak hilang, tapi sementara di belakangkannya. Jadi adalah bahwa Yesus Kristus itu adalah tetap Allah. Ibaratnya, Bapa Inang, anggo au misalnya tu hita, saya adalah anak raja. Saya adalah anak raja. Benar-benar anak raja. Tapi ihatahon ijon, age pe anak ni raja au, lang seharusna au mempertahankan hak ai untuk selamanya. Artinya bahwa ketika hidup kita mau ketemu dengan hasomanta misalnya na kurang nasibnya beruntung, katakanlah itu adalah pemulung di jalan. Dengan saya berpakaian seorang anak raja yang baru lulus dari sekolah dari luar negeri, katakanlah begitu. Kemudian saya dengan pakai celana jeans saya dan kaos saya dan kacamata hitam saya. Jadi, oh, anak raja, berpakaian raja yang keren. Pajumpah ma misalnya pakon pemulung atau pengemis ai, Bapa Inang. Kira-kira nyambung do? Hello bro, hita ma. How are you? Tambah damo. Au adalah tetap anak raja. Ketika saya mau, saya membelakangkan keanakrajaan saya, tapi saya mau ase menyetarakan diri bani hasoman pengemis ai. Menyetarakan diri. On ma Bapa Inang sada hal, bagaimana sebenarnya Kristus itu maruhur. Adong do bani, ada kepemilikan saya untuk itu, tapi demi nasiam, saya tidak akan menggunakan hak milik saya itu untuk saya pertahankan. Ada ini pengorbanan. Taridah ma toruh ni uhur na daoh tene ijai. Seharusnya saya ketika tadi dengan pemulung itu, walaupun saya tetap anak raja, tetap do anak raja. Katanya memang ai do, misalnya begitu ya. Tapi cara berpakaian saya, saya akan melakukan pendekatan yang hampir sama dengan dia. Anggo ai sambung ma. Parsahapan pe semakin dear ma. Sonai ma na ituntut na ipangindo Tuhan Naibata hubani jemaat Pilipi melalui Rasul Paulus. Ase boi merubah hidup. Ya. Jadi misalni pe adong anak parpangkat ijai misalni, atau anak pejabat, atau lah memang ia marhabayakon, atau pangkatnya sudah tinggi, ya sebenarnya na sihol sihatahon ni bani jemaat Pilipi ai adalah, ya boleh, silakan kau berpangkat. Tapi anggo masuk hu rumah ni Naibata, tinggalkanlah itu di pintu luar dulu. Datanglah ke hadirat Tuhan. Berdirilah kita sama tinggi. Duduk sama rendah i lobei-lobei ni Tuhan. Kira-kira ai ma Bapa Inang na ipangindo bani kitab Pilipi 2 ayat 7 ai tene. Jadi anggo adong kelebihan-kelebihanta, ai mambaen lang boi hita marbaur bani persekutuan. Coba cari hikmat untuk papudihon lobei otik. Jadi adong do bani pargoluhan parkuriaon. Sonai homa age kehidupan bersama tene nongkan ai tahu. Di kantor pun ada kehidupan bersama kan? Atau di arisan pe adong do kehidupan bersama. Adong do pargoluhan na lang harus kita bagian-bagian tertentu. Kita harus tidak pertahankan itu. Adong do bagianta, tapi lang maningon kita pertahankan. Sonai. Kira-kira sonai Bapa Inang. Kita lanjuthon ma bani ayat 7. Pilipi 2 ayat 7, tapi ipalumei do dirini anjaha ipakei rupa ni jabolon, gabe usih bani jolma do ia, anjaha rumang jolma jumpah bani, melainkan telah mengosongkan dirinya dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. On nongkan ai, turunan ni nongkan ai, semakin jauh sebenarnya kehidupan Kristus itu diuraikan. Artinya anggo hita basa ijon ipalumei, dikosongkan. Mampu do hita Bapa Inang age au haganupan hita untuk mengosongkan dirita dari sesuatu hal, ambisi-ambisi tertentu yang kurang pas bani hidup parkuriaon. Porini pe lang, tapi ai ma na ipangindo Tuhanta hubani jemaat Pilipi, sonai homa hubanta haganupan tene. Palumei diri, ipakei rupa ni jabolon. Terkadang saya bertanya, Tuhan, anggo pe rumang jolma jumpah Bamu, tapi kenapa memang maningon jabolon ipilih Kam menjadi rumang presiden ke? Tetap jolma toh? Gubernur lah DKI, atau bupati, atau pasal na legan. Kan bahat do rupani, apa namanya, rumang jolma jumpah bani. Banyak jolma. Tapi ibagas jolma ai sandiri pe, Kristus itu tidak memilih yang levelannya gini, di bawahnya lagi. Jabolon, Bapak Inang. Jabolon. Hamba. Tapi ai ma na ipilih Tuhanta Naibata. Karena apa? Karena banyak orang yang masih berstatus hamba. Sehingga dia harus berempati. Masuk ia bani dunia aha do goran ni anak-anak ai, parjabolonan ai, hamba ai. Ya, masuk ia hujai. Halani marhiteihon ai do boi untuk masuk hubani paluah. Anggo pastoral konseling pe ongga do hita marlajar pasal ai. Ada istilahnya empati, menempatkan diri daripada konselor kepada konseli itu sejajar, tanpa dia secara emosi, untuk tidak dia terbuai dengan si konselinya. Ai do konselor. Sehingga si konselor mampu untuk membangkitkan konseli dari permasalahannya. Masuk dia kepada empati. Ai do ase mangajar sekolah minggu pe, adong do sada teknis, na ongga mungkin domma hita ra langsung manalami, yakin saya, dia kalau mengajar anak-anak kecil, jangan selalu berdiri kita lebih tinggi sama dia. Sekali-sekali tempatkan kita berjongkok untuk melihat anak-anak kita. Itu secara psikologinya akan lebih interaktif bagi perkomunikasian tadi. Ya, jadi hita Bapa Inang, ipalume do dirini. Jadi hidup kekristenan, hidup ni nongkan ai Kristus itu mampu untuk palume diri. Hita pe maningon mampu do untuk palume diri tadi. Jadi bahkan masuk hubani, ya, anggo Kristus dia lebih dalam masuk hubani dunia, ai ma sebagai rupa ni jabolon, lebih rendah. Supaya apa? Supaya banyak yang bisa diangkatnya. Karena apa? Bahat dope kehidupan on na berstatus sebagai jabolon. Ya. Kemudian hita haganupan, ibasa hanami use ayat 2 pakon 8, ipatoruh do dirini, na gabe pamalosi do ia ronsi matei, pala matei tarsilang. Ya. Jadi on na sihol sipatuduhkonon ni John bahwa dan dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan dirinya, taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Artinya bahwa ketaatan yang diajarkan oleh Kristus Yesus kepada umat yang percaya adalah bukan suatu merendahkan diri sementara. Merendahkan diri pura-pura. Pura-pura merendahkan diri. Tapi na merendahkan diri, na patoruhon diri on, bonar-bonar ma martoruh ni uhur. Humbani uhur na tang siborsihan bani paruhuranni. Na tulus, na betul tadi. Adong do sonari, mungkin ongga do ma hita marhite Bapa Inang martoruh ni uhur ibagas gijang ni uhur. Martoruh ni uhur ibagas gijang ni uhur. Contohni, ongga ra do hita bani pangakuon atau apa begitu. Ya, anggo siaon da Bapa Inang, hasomanhu SMA do. Pistar do anak ni on, Bapa Inang. Ya, janah anggo hanami ujian matematika, fisika, pakon kimia, wah, punten 8 do torus on, Bapa Inang. Anggo hasoman-hasoman na legan, anggo pe boi punten 6 ai, domma malas uhur. Tapi anggo ia punten 8 do, Bapa Inang. Tapi anggo ahu punten 9 do tong. Anggo ahu punten 9 do tong. Riap do tong hanami anggo kejuaraan setiap semester, marimbang do tong hanami Bapa Inang, anggo ia berposisi baik, dia adalah di juara 2, juara 3, kami selalu berlomba-lomba, tetapi nini use. Lang ongga tersaingi ni ahu, halani ahu do ranking 1. Songon na martoruh ni uhur do, tapi lang martoruh ni uhur. Laho patugahkon do ia bahwa bahat mobilni i garasi. Wah, burung yang dari sangkar itu lepas kemarin ini. Dan kemudian dia, wah, hinggap di mobil Pajero itu lagi, di teras kita. Kutangkap dia, wah, lari burung itu, pindah dia ke mobil Mercy yang sebelah itu. Sesudah itu, pergi aku ke mobil Mercy. Kemudian terbang lagi dia ke mobil BMW yang di dekatnya ini, yang ada di garasi itu. Nah, sihol sipatugahonnya adalah bahwa di garasi dia banyak dia punya mobil. Nah, on ma martoruh ni uhur ibagas gijang ni uhur. Tidak betul-betul, lang ikhlas, berpura-pura. On do namin ai nokkanai adalah bahwa dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan diri, taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Jadi ketaatan maningon do boi hita boan bani pargoluhanta ronsi marujung goluhta tene. Jadi marhitei nokkanai hita bangsa Bapa Inang haganupan, ya. Oh, udah semakin 11 ini, ya. Iya, jadi ipabodas hanami pe, ya. Jadi aha ma na hita parlajari ijon Bapa Inang, bani nats nokkanai na pondok ai na parlobei adalah merendahkan diri, patoruhkon diri. Porlu do kuria merendahkan diri, patoruhkon diri songon Kristus. Bonar-bonar martoruh ni uhur, ulang marpura-pura ibagas toruh ni uhur, halani martoruh ni uhur ai, ya, martoruh ni uhur na tulus ma dan betul tene. Janah na paduahon, adong do ma bani bahasa Indonesia ni nokkanai, taat sampai mati. Artini adalah maningon do adong ketaatan. Taat. Anu bahasa aha ni sekolah minggunya TAT katanya. TAT, taat. Iya. Jadi ijon adalah bahwa ketaatan ai lang ketaatan sampai mati. Lang ketaatan na tiba-tiba taat, tiba-tiba tidak taat. Ya, taat misalnya marminggu, kemudian tidak taat lama. Atau ada di gereja kita ini berdasarkan data kami adalah dia adalah taat untuk tidak taat ke gereja. Manaun. Itu data dari Wapenta tene. Wah, ternyata Bapak Wapeng, bani sistem na ibaen hanami, hubasa ma jemaat, wah, gak kong be lang marminggu ia GKPS Cililitan. Ternyata dia masih marminggu di GKPS Cililitan. Martahun, Bapak Ibu. Jadi itu adalah taat untuk tidak taat. Tapi na ipangindo Tuhanta banta adalah juga tidak taat untuk sesaat, tapi taat sampai akhirnya. Ai do na monang. Kemudian na patoluhon Bapa Inang, menyelamatkan orang berdosa, ai do parroh ni Kristus. Patunggunghon jolma. On ma sada paruhuran ni Kristus. Patunggunghon hasoman. Hasomanta maningon tunggung do bahenonta. Ulang hita na lebih tunggung tong bani hasomanta. Anggo pajumpah hita bani hasoman, berhadapan hita maningon tunggung do. Kira-kira ai ma na ihatahon Rasul Paulus bani jemaat i Filipi ai. Janah sanggah berbalik pun, ulang ihatai. Kira-kira sonai ma na ihatahon ni Rasul Paulus bani jemaat i Filipi. Patunggung sanggah mardompak, sonai homa age sanggah patunggal-tunggal, maningon do patunggung hita hasomanta. Ulang ihatai hita. Kira-kira sonai ma na sihol sihatahonon ni Rasul Paulus bani penggembalaan hubani jemaat i Filipi bani panorang in. Ketersedia untuk melayani. Taridah do ai tene ketersediaan untuk melayani. Bagaimana harus masuk kepada dunia pelayanan ini. Puji Tuhan, bahat do hita ijon Bapa Inang sebagai pelayan sintua sanas, pakon ketua sektor, pakon na legan, ada tadi itu na maposo menyampaikan pujian, memberikan warna do ai bani pamujionta bani Tuhan, bani Tuhan, malas dulu, malas. Haganupan do hita pelayan, haganupan do hita pelayan, lang pitah hanami on, lang pitah hanami on. Berkontribusi do nasiam Bapa Inang bani pesta kita pengumpulan, pesta kita pe lang sintua, age pe lang sintua nasiam. Itu menunjukkan bahwa nasiam ambil bagian, ambil bagian pelayanan. Dihut do nasiam mambayar uang diakonia sosial. Anggo adong hasomanta na marujung goluh keluarga intini, ai ma hita baen pangurupion. Porini pe memang data 2025, ya, angka pelunasan ni diakonia sosial dari setiap sektor masih di bawah daripada 90 persen. Ya, jadi harap do Bapa Inang, marhitei minggunta sadari on, diakonia pelayanan, haganupan ma hita berkontribusi, ambil bagian ibagas pelayanan ai, ibagas diakonia sosial, kita bayar 200.000, kira-kira 18.000 per bulan kali ya. Iya, hita patumpu-tumpu ma. Iya, tapi memang relatif do 200 ribuan Bapa Inang, adong do bani halak tertentu mahal, ada bagi juga tertentu murah, ya. Tapi ibagas ai haganupan serius. Anggo memang do domma marpala-pala hita Bapa Inang, na tarkumpul ai mampadas ham hubani bendahara jemaatta, janah boi do marriah hita. Halani yakin do hanami, porsaya do hita haganupan, adong do boi jemaat na manalangi ai. Anggo misalni ma maningon sonai, domma berupaya. Janah jangan bangga kalau misalnya kita itu diputihkan dari diakonia sosial, berarti kita tidak diikutkan di dalam pelayanan. Tapi justru kita, age pe ahu inang na mabalu, saya harus bayar penuh. Wah, ini mantap. Halani na mangidangi do ahu marhitei uang diakonia sosial itu, ya. Jadi halani ai do ase ipagijang Naibata ia, anjaha ilayak-layakkon bani sada goran na mangatasi sagala goran. Ase manowat anjaha marsombah ibagas goran ni Jesus sagala na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na i taruh ni tanoh. Anjaha sagala pamangan marhatongonkon Jesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni Naibata. Ya, jadi Bapa Inang, hita on do jemaat Pilipi do surat Kristus na tertulis, na terbuka. Hita pe sonai do. Hita on do Bapa Inang. Jadi berperan betul do hita, bagaimana tulisan yang kita hadirkan di dalam kehidupan kita untuk membuat kawan-kawan kita itu mengaku bahwa Kristus adalah Tuhan. Anggo ididah do goluhta songon paruhuran ni Kristus, ya, kita aminkan bahwa ididah sidea, wah, sonai do hape na mangikut Kristus, haganupan ma semakin bahat jolma manowat anjaha marsombah ibagas goran ni Jesus, sagala na i nagori atas pakon na i tanoh on, pakon na i toruh ni tanoh. Jadi mingguta ai ma minggu Palmarum dengan tema mingguan bahwa Jesus Kristus do Tuhan. Ya, Jesus Kristus do Tuhan. Lang pitah kitab Pilipi on mangkatahon, Pilipi 5 ayat 11 ai, menyatakan bahwa Kristus itu adalah Tuhan. Bukan dari kita ini saja yang mengatakan ini. Tapi deklarasi itu sudah ada, tene Bapa Inang, bani ambilan-ambilan na sebelumni. Bani Lukas 2 ayat 11 pe ihatahon, hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus, Tuhan di kota Daud. Jadi, bani kitab na legan pe adong do ai. Bani kitab Johannes pe adong do Bapa Inang, jadi nini si Tomas ma mambalosisi, Ham Tuhan anjaha Naibatangku. Pada waktu Tomas, ihatahon ma hubani si Tomas, bahen hujon jari-jarimin anjaha torih ma tanganku, surdukkon ma tanganmin manjamah tontonmu, ulang sangsi uhurmu, porsaya ma. Jadi nini si Tomas ma mambalosi, Ham Tuhanku anjaha Naibatangku. Artini bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Yesus Kristus adalah Tuhan. Ya, jadi masuk hita Bapa Inang bani panorama bani Minggu Palmarum, Minggu Lambei Gorsing, mengingatkan kita hubani Tuhanta Yesus Kristus na masuk hu Jerusalem dengan Dia menerima tepukan dan mengatakan, mendengar kata-kata Hosana. Ya, Hosana. Artini, on ma pasada malas ni uhur banta bani minggu on Bapa Inang, paima masuk hita kepada Kamis Putih dan Jumat Agung dan Paskah. Hita pe homa, hita alo-alo ma Kristus na naik halodei in, yang toruh maruhur in bani pargoluhanta. Amin. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Domma iparasa nami hata-Mu tongon Tuhan na manjadi bohal ni partonduyon nami. Masihol ma hanami tongon Tuhan, ase semangat ma hanami ibagas pargoluhan nami marhitei hata-Mu. Sampurnahon Ham ma partibal ni hata-Mu in bani uhur, pikiran pakon partonduyon nami. Tonduy Napansing ma tongon Tuhan, na marhorja bani uhur pakon pikiran nami bani hata-Mu in. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on itonggohon hanami do jemaat nami haganupan tongon Tuhan, na sedang irawat jalan, na sedang pemulihan, Bapak Paber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, sonai homa Inang Samina Saragih, Bapa Suestin Saragih, Bapa Broni Girsang, Inang Adelina Sirait, Bapa Darwin Munte, Bapa Sintua Emeritus T.A. Purba, sonai homa Bapa Sintua Donro Purba, Inang Rosdayanti Girsang, Bapa Sintua Emeritus Jahman Sijabat, sonai do homa age Inang Amina boru Sinaga, Bapa Josni Girsang, sonai homa age Inang Rasmida boru Purba, Inang Rosmawati boru Manalu, sonai homa age Bapa Ramli Sipayung, pakon Sintua Emeritus Osen Saragih, sonai homa age Geri Sipayung tongon Tuhan, na sedang sidea ibagas pemulihan kesehatan, na mungkin sidea irawat jalan tongon Tuhan bani panorang on. Pakon jemaat nami mungkin Tuhan na lang isobut hanami goranni sada persada. Ham do Tuhan, tabib yang ajaib. Ase aha pe tongon Tuhan, partambaran upaya na iusahahon, na iupayahon hasoman nami, manjadi hamalumon hasehaton in bani kuria nami tongon Tuhan. Sihol do uhur nami tongon Tuhan, ase bani panorang na ke depan, boi sidea sehat, boi pajumpah hanami rumah-Mu. On ma tonggo nami tongon Tuhan. Elek-elek nami, parasa nami on Bapa ibagas toruh ni uhur nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Ya, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galangan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na legan dear pakon na legan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami, na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan sisombahkonon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol ope bereonmu hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Naibata Bapa nami na i surga, Bapa paridop ni uhur banggal do Ham hubannami jolma pardousa on. Domma ipatalar Ham holongmu na banggal in marhitei na marsitaronon Anakmu na sasada in, laho mangkorpkop hanami jolma pardousa on. Lang ipaturut Ham hanami lalap bani gomgoman ni dousa ampa hamatean, tapi sirsir do Ham mambere haluahon bannami marhitei Jesus Kristus na marsitaronon in. Unduk uhurnami martarima kasih bani haluahon na pinasirsirmu in, anjaha mangelek ma hanami Bamu, ase urupi Ham janah bobai Ham ma hanami, ase tongtong mardalan bani dalan haluahon na pinasirsirmu in. Bani pardalanan ni goluhnami, ojur Ham ma hanami mangarahkon hasomannami, na lape mananda Ham. Holong ma Ham Bapa, jalo Ham ma tonggonami marhitei Anakmu, Jesus Kristus, sihophop hanami. Amen. Laho ma nasiam, janah pidahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon ni nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorak ma dameini hubani tonduyta bei. Amen.